Mis hijos tienen la malísima costumbre de preguntar siempre a todas horas: mamá, ¿qué hay para comer? Mamá, ¿qué hay para cenar? Y cuando les digo verduras, no vienen a la mesa ni para atrás. Pero ahora les engaño y que les digo: ¿qué hay? Flan de verduras. Está muy suave, pero al mismo tiempo muy cremoso y es muy rápido de hacer y muy fácil. Para darle un sabor más potente, vamos a rehogar las verduras en un poco de aceite de oliva. Las que queráis, las que tengáis por casa. Yo esta vez les voy a poner unas zanahorias y unas judías verdes. Y como veis, además, son de bote, que por eso lo vamos a hacer express y súper rapidito. Rehogamos un poco de cebolla cortadita. Y cuando esté un poco pochadita, vamos a añadir un diente de ajo picadito. Y las verduras que tenemos cortadas en trocitos pequeños. Salamos un poquito y ahora, el punto de las verduras. Si estos flanes los vais a hacer en el microondas, las verduras van a salir tal y como lo metáis en el microondas porque no va a dar tiempo a que se hagan del todo. Y si lo hacéis en el horno, van a hacerse las verduras. Así que ya sabéis, si lo vais a hacer en el microondas, las verduras las podéis pochar un poquito más. Y si las vais a hacer en el horno, no las toquéis nada. Lo mezcláis, le dais una vuelta y directamente la apartáis del fuego. Ahora, en un bol vamos a incorporar por cada 200 mililitros de leche o de nata, 3 huevos, ya sabéis, 3 huevos, los batís y añadís la nata o la leche. Con la nata queda más cremoso y queda más rico, la verdad, pero si queréis bajarle un poco las calorías, pues yo os aconsejo que le pongáis pues una leche, o leche ideal, por ejemplo, leche evaporada, o incluso, si queréis bajarlo del todo, agua. Sí, no os asustéis, le podéis añadir agua. Un poco de sal y pimienta, batimos todo muy bien y cuando esté mezclado, añadimos las verduras. Una vueltecita y dejamos reposar mientras engrasamos los moldes con un poquito de aceite vegetal. Ya sabéis, si lo usáis en microondas tenéis que usar moldes específicos para microondas, muy importante. Llenamos los moldes y tener cuidado si los vais a hacer al horno, no los llenéis demasiado, que luego sube muchísimo, y al microondas también, o sea que dejarlos al límite, pero que no esté muy sobrepasado. Yo los hago al microondas, en unos 3-4 minutos los tengo listos. No los hago a potencia máxima, sino a potencia mínima, dependiendo de la potencia de vuestro microondas. Lo que os aconsejo es que vayáis haciéndolo minutito a minuto y vayáis mirando. Y si lo hacéis al horno, lo ponéis a 180 grados, calor arriba y abajo, y en unos 10-15 minutos lo tenéis listo. Las dos opciones están muy ricas.